Hallelujah. Nan zate cung ah pennak thluachuah thar tlung ṭhan ko seh. Se kan or kan ke kha Bawipa thluachuah an pe seh van i ti ta usih. Ah. Si si. Okay. A ko te. Tha to. Si maw si lo ding. A sa rua lo ka ti. Khan ka chiah chung lai her si le ka hmang te lai i. Hoi hlan cem te ah thawngtha chung kan lut hlan te ah tuzan ka kan zan donghnak a sa ko nain ka hin sia te pafa zong tlung ding an si caah khan lawmhnak bia tawite van kan van chim ta ka duh i Khrihfabu pi nih nan rak timhlamhmi Pathian sinah thlacam nen ci tein saduh nan rak thahmi Bawipa nih tlam a tlinter i nan ruah leng tiang Pathian nih hawi le kom ṭha ṭha zong kan thlah piak i hika biakinn khat lak tein nithum chung lam a kan hruaitu Bawipa si caah kan Pathian min thiang thang si ko seh. Khrih lo hma ah rawl ulh thlacamnak in, chumhchuannak in, pekchanhnak in, mi sawmnak in, cakuatnak in lam kip in ai teltu nan cungah Bawipa tu thluachuah na pe chin hna seh ti zong van chim ka duh. I ka chim zungzal mi cu saduhthahnak phunphun nei ko hmanhsehlaw pangpar bantukin a oi i minmei bantuk a lau kho ding lawng te khan si. I keimah pumpak zong nih ka ton lengmang. Mu program an ser bakmi Khrihfabu pi nih ruahlopi an let, hei ti chungkhar nih an let, hei ti le ministry nih an let ṭhan ti khi ka tong lengmang sanain atu hi zarhpi zarhruk lei kan lut cang na hi chungah hin program pakhat mah ai rawk hi ka thei rih lo. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Cucu Bawipa nih a kan ṭanpi ti kha fiang tein kan hmuh khawhnak muisam a si. Cucaah kan i lawmhnak bik zong a si ve. Cun tutan ah khan mino ca tiin ramtang te a si khawh ahcun biatak tein zong hall zong hlan i a erh bak in i erh usih ti khan an rak timhmi si. E Pathian nih khakha an theihpiak hna. An theihpiak hna caah khan atu bantuk tein nan duhmi zong si nan herhmi zong si ah an pek ko hna ti khi kei ka zumh ning ka hmuh ning a si. Cu zong cu Pathian nih mino chairman nih a van chim cia bang khan a bia tu kha Pathian thluachuah seh law hmailei zong ah Bawipa nih tonnolhnak kan zaangfah ṭhan seh ti khi kei zong ka saduhnak a si ve. Ka saduhthahnak si ve. I Mino ca kan ti nain nulepa zong online siseh cun hika pumpak zong rat in nan rak i tel ve mi cungah kai lawm taktak. Kei ka chim tawnmi cu mino ca zong a si ve ko nain ngakchia ca he upa ca he ken ka chim zungzal mi si. Cucaah keimah ka chimmi thawngṭha cu zapi ngaih awk a ṭha zungzal mi si ko caah ai tel kho paoh cu van i tel kho si ti khan ka duh bantuk te khan Pathian nih ka duhnak a tlinter ko lo hme maw tiah ka ti ve i nan duhnak zong Pathian a tlinter ko ti ka ruahmi cu tutan ah upa zong nan i telmi hi si. Tuzan zong ah hin rak i tel kho viar usih law ti ka duh i cah kan duhmi hna cu chungkhar tuzan cu tling u si ti kha i tim cio ti te kha cah ta kan duh hna. Chungkhar tling te tuzan cu van i pum kho law ti kha cah ta kan duh hna. Cun hika Australia, Australia in Denmark ka van phaknak ding caah Pathian nih Eusang le Udoi le an nupa fual kha a hman hna i anmah ministry hmang in ka hung phan khawh tikah Pathian nih hin aho paoh hin hman a kan duh ko. Asinain hman awk ṭhami lawng khi a hmang ve hna cu mu. Cucaah cun hman awk ṭha in Pathian nih an chungkhar hi a thim hna i kan miphun caah Pathian nih khuaruahhar in a hman cuahmah mi hna cung kai lawm ngaite. Pathian tu nih a herh ning thluachuah pe chin lengmang ko hna seh. Bawipa nih a ṭanpi ko hna ti ka hmuh caah kan ha ngam tuk. I A si khawh ahcun si tu zong sayapa nih a chim bantuk khin hmaikum tikah zeiti pungsan dah Pathian lam a kan hruai te la ti kan hngal hrimhrim lo sanain thla kan cam lai i. a ṭha bik in Pathian nih tawnnolhnak caan ṭha zong a kan pek lai i siate zong nan kalnak ah Pathian nih hlawhtlinnak in pe hram hna seh law ti zong kha thluachuah bia te tawite van chim ka duh. Si ahcun thawngṭha chungah kan lut colh hna lai i Tuni ah thawngṭha i hrawm ṭi usih ti ka duhmi cu tawh ai hrenh lomi zumtu chungkhar le tawh ai hrenhmi zumtu chungkhar ti kha tlang ka van tar lai i tawh ka van ti tikah nihin pumh kan rat tikah nan inn tawh nan hrenh nan nan hrenh ta dih cio lai ka zumh. Le motor tawh zong kha kan lok i kan phone tiang khi kan lok. Inn zong kan lok i cucu inn chung a ummi kha a himter. Motor chung a ummi kha a himter i fir timi chung khin kan kan luat. Cucaah cun zumtu kan family cio hi tawh kan nei maw, tawh hrenh lo hna kan um sual maw timi khong he pehtlaih in zumtu chungkhar tawh ai hremmi le ai hrenh lomi mu. Zumtu chungkhar tawh timi te hi tlangtar chim ka duh. Zumtu chungkhar tawh. Cathiang ka van rel ta lai. Filipi dal nih relnak pakhat pariat tiang. Khrih chung i na nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan a hna a ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual te um u law kai lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak neimi lungput kha siseh. Cucu hihi a si, Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram i Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah ai cang i minung mui in ai lang. Mi toi ah ai dor i nawlngeihnak lam kha thi tiang a zulh. Vailam cung thihnak kha. Cathiang kan zate ca Bawipa thar thluachuah kan pek piak ko seh. Tulio zong ah hin lamhla in ka fa ka nau le zong nan hung ra i vanlawng ticket zong nan phiat caan ah cun motor bak in nan hung ra hna i hi program a dih lei ah hin tawh kan nei lo ah cu sa kho lo. Mino ca zong sa kho lo, chungkhar ca zong sa kho lo. Crusade kan tuah, mino crusade kan ti, bupi crusade kan ti, camping zong kan tuah, Sunday school tiang kan tuah i home crusade zong a herh le kan tuah, ministry zong nih a tuah, Khrihfabu zong nih a tuah i asinatein kan lawi tikah inn ah zeimawzat cu kan lawm na tein tawh kan nei lo tikah mifir nih a kan bauh piak ṭhan lengmang. Satan cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra e ti. Sihmanhsehlaw kei cu nunnak zungzal nunnak an nei i duhdim te an neih nakhnga ding caah ka ra ti. Duhdim timi cu Kanaan ram khi si. Nunnak timi cu Egypt sal sinak chung chuah khi si. Tu thisen nehnak thawng i Egypt sal sinak chung an chuak i sihmanhsehlaw kamhmi duhdimnak nun an co khawh nakhnga ding caah cun khi ka khin kum 40 chung an ro i kum 40 chung kha Pathian nih nun a cawnter hna. A ruang cu Kanan sorry Israel mi hna kha Egypt sal sinak chung bang direct bang Kanan ram ah khan lutter hna sehlaw thluachuah rel zong an thiam la lo, a uah zong na uah la, an ziar hrimhrim a sa kho lo. Zeicah cu sal ah khan kum 400 reng lo an tang cang caah khan Kha Kanan ram rumro thluachuah nganpi kha a zeitihmanh an keng thiam ding si lo. A keng thiam dingmi cu Joshua, Kaleb le Aaron le Moses te hna lawng an si lai. Cu lo paoh khan cun namte hna na sawh la, sui hna na sawh la, tangka hna na sawh lai i an ihkhun ṭha tuk lai, an i hngilhnak ah zei an thei ti la lo. Vawlei kha hmun an i cheu lai kha khan an i cu viar lai i tuchan holh in chim ahcun panik an i khawl lai i tlangtlak an har tuk lai. Pathian nih thluachuahnak pek a duh hna tikah khan thluachuah kenza thiamnak nun kha cawnpiak ta hna. Thluachuah kenza thiamnak thinlung kha a cawnpiak ta hna. Thluachuah cu an duh bak sanate thluachuah kenza thiamnak nun kha an duh lo. Ning kanmah zong cu he cun kan lo. Chungkhar hi i nuam bak seh ti kan duh. Asanate tawh kan nei lo. Cu tawh cu zeidah si ti kha tuchun ah in fakpi chim ka duh mi si. Chungkhar hi kan him lo ngaite. Asana thluachuah kan duh ko e. Kha duhdimnak Kanan ram thluachuah kha kan duh bak mi si. Cawhnuk nun, khualeti nun kha kan duh bak mi si. Nihin chungkhar cio zoh tikah hin kan i pumh tluk hin chungkhar kan i nuam na sai lo. Hi Pathian bia kan rel tluk in kan chungkhar hi a nuam naisai lo. Harnak cu thi tiang kan tong la, zeitluk rawl kan ulh zongah thawngtha chimtu kan si ah Pathian Pathian lei ai pe deuhmi, Bible a rel deuhmi le thla cam deuhmi kan si zongah hi Bible ca chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian ca i ai pek deuhmi paohpaoh hawi lei harnak an tong. Asinatein duhdimnak an nei cang caah harnak ton khan thiam. Hallelujah! Harnak ton khan thiam. Cucaah van ka zulh law harnak kan ton ciomi hi harnak bik an si lo. A ton zia kan thiam lomi tu hi harnak bik a si. Harnak a ton zia thiammi cu a rawlulhnak ai hman cu. Thlacamnak ai hman cu, teti khannak ai hman cu. Ngaihthiamnak ai hman, lungsaunak ai hman i a cawn ciami kha ai hman, tha ai cam ciami kha ai hman, a rawl ulh ciami kha ai hman, ai nawt ciami kha ai hman, a rel ciami kha a vai hman. Sanatein a tawng thiam lomi nih cu khakha a lu ai kheuh cang i kan lu kan i kheuh i kan i mawhchiat nangmah ruang nangmah ruang nangmah ruang ti khan kan i ti a donghnak ahcun phone kan lak i mah khan hawile sin kan ṭai nu le pa sin kan ṭai maw le kuai sin kan ṭai palik sin kan i ṭai a donghnak ahcun harnak kha a fak tuk lo nate a ton zia thiam lomi ca mei a lo. Harnak ton a thiammi hna ca cu an harnak ko ko kha thluachuah phurtu si ve. Iang a nei ve. Cucaah harnak kan ton piatana salo ti kha Joseph nun ah kan hmuh khawh. A ton zia thiam tuk. Khur chung um zia thiam. Potiphar te inn i um zia thiam. Thong na nan kuat i thong na um zia thiam. Mang hna va le piak hoi na. Cu lawng maw a salo zeitluk dah nun a thiam ti si ahcun siangpahrang ṭhutden bak ah a ṭhu i ai uah hoi lo. A tawnzia a thiam tuk. Khur chung a thlaktu hna kha a hmaika bak an khupte an i bil i zaangfah an van hal len ah khan a tawnzia thiam tuk ahohmanh nek mit in a zoh hna lo. Khoi keimah seh keimah hleh seh a ti bak hna lo. A nunnak kha duhdimnak a khat i thongtlak zia zong a thiam. Asinain nihin zumtu tampi kannih cu nun kan thiam rih lo. Nun kan thiam lo. Rian ṭha kan neih le kan tha thu colh. Motor ṭha kan neih kan i uah colh. Inn ṭha kan i cawk le cu ṭhiamṭhiam si. Bawipa nih tlawmpal an van kan man khin kan i tlum ti lo Pathian thinlung ah. Anih nang keimah ka hman deuh. Keimah thawngṭha chimmi mi nih an share deuh. View tu zong ka nei deuh. Hiti khin kan pei thluahmah le. Kan aw tlawmpal te a van ṭhat i Pathian nih a kan hman le nun kan thiam ti lo. Kum khat cu kan van thiam la, kum nga kum hra kan lampi kho lo. Nu le pa pi le pu mirum bak a simi hna ti khin kan hmuhmi hna khi an thluachuah kenzia an thiam lo i chan nih hrawnghrang kha cu cama an i chuah dih. Chaw le hna tampi a neimi hna kha a donghnak ah cun chaw le hna tu nei loin an inn ah zu palang tampi ai to ai. Thluachuah hi chan hnih kan liampi kho lo, chan thumnak kan liampi kho lo. A ruang cu khi Kanan ram thluachuah kan duh na te kum 40 chung 40 timi cu za lak in puitling lak in a zap bak tiang in nun cawn kha kan duh bak lo i nihin ah nun kan thiam ah cu atu na tawn cuahmah mi hi na caah thluachuah phurtu si kan hngalh hrim lai. David cu nun a thiam tuk i a pawng ah a ralpa cu a cia bak in a um ko na tein a hawile in zei ti idea an pek cu caan caan ah cun mu harnak kan ton lio ko ko idea hi a kan petu an tam ngai le ti idea tha pek lo in tong cang a cia bak na pawng um mi hi pasal An van ti cu kan i si lo a sabak hallelujah Bawipa na ṭha tuk e a cia bang ka ral na pek caah kan ti lai i hallelujah zong kan tuah ta la lawmh bia zong kan chim ta la si lo le voi khat ṭhuat in kan ṭhuat la thi lang kan ṭhuat lai David cu nu na thiam tuk i a hawile sinah thazang amah tu nih a pek ṭhan hna hi ka ral mang in Pathian nih thluachuah pek hi hei ka timhmi siseh law nan thei kho ṭung la lo ti A tawnzia a thiammi hna nih cun an ral an kong ceihtu thah a duhtu hna hmanh kha a muhzia an thiam i thluachuah ham an thiam. A tawnzia a thiam ve lomi nih cun thawngtha kan chim i kan zawn a khem bang na kan hual ah cu na kan rem la lo. A tawnzia a thiam lomi caah vawlei hi a bi tuk. A bi tuk, a bi tuk. Vawlei ah nun tawn a thiammi hna hi mi zeidah an si ti si ahcun thluachuah kenzia a thiam cangmi hna, harnak tonzia a thiam cangmi hna, mi nih thangṭhat tik zongah i uah ti lo, thangchiat tik zongah normal peng a um. Normal peng ka ti tikah ta thla kan cammi zong ai normal peng la. Bible kan relmi zong ai normal peng la, chira cheukhat kan pekmi zong ai normal peng la. Huat hlei nei lo, thleidannak ngei lo. Atu cu zoh law tuni hi Laimi tampi kan zia ṭhatmi si cu phundang chim ahcun. Asana te biakinn kan zia kha inn ah kan lawipi kho lo cu a poinak cu. Zeiruang mifir nih a kan fir piang tawh kan nei lo. Cucaah chungkhar nih kan tawhfung ah chim ka duhmi cu Baibal chungah Thiang Thlarau he hawikomhnak nan nei maw a kan ti. Le NIV ahcun encouragement a ti lai i King James ahcun fellowship a ti lai. Nana khat ko. Thiang Thlarau he hawikomhnak nan nei maw a ti. Atu lio hi nithum chung Pathian he hawikomhnak kan nei ka hin le hawikomhnak kan nei tikah khin tuforhnak olte kan tei. Kan tha a tho. Pathian lei ah kan ṭhawng lio a si i thlarau lei ah kan cah lio a si. Zei ruang dah mah cucu a si ti si ahcun nizan kha nazi kan tuk ahcun chun kan cawmmi hman kha pariat chung si ti cu cu mu. Zan kha nazi 12 tiang si cu mu. Na zeizat hrawng thla nizan kha Pathian he kan i hawikomh timi bantuk hmanh u. Mah tikah nan zan ihmu zong thaw deuh ko la ka zumh ko mu. Nan zing thawh zong a nuam deuh ko lo maw? A nuam deuh maw? Ah, a nuam deuh ko la. A zan chun zong cawn zan zong Pathian bia i ruah ko i nan i mu a thawt lo si ahcun khakha cu sizung pia nan hau la. Mu. Zeicah ti si ahcun thlarau he hawikomhnak. Cucaah chungkhar tawh cu zeidah a si ti si ahcun Thiang Thlarau he hawikomhnak. Fiang deuh chim ahcun chungkhar thlacamnak. Chungkhar ah rawlhrawn kawh ka tawn caan le ka va lengkai caan hna le home crusade te pawl ka va tuah caan le Pathian a duh bak member chung zong ah hin a hlasak a za ko, a thlacam a za ko, a hi cu a kut tlaih zong a ṭha ngai ko, siate zong a chawnh dan ṭha ngai ko, a thawngṭha ngeih dan zong a ṭha bak i a notebook a ṭial ning hrim zong a ṭha kho tu, a Bible caken le a ṭhut to ning hi a ṭha bak ko kan timi kan hei sum pah ngai mi hna zong khi chungkhar thlacamnak an tuah lem lo. Hi Cucaah chungkhar thlacamnak a nei lomi cu van ti usih. Taw a nei lomi inn he ai lo. Hmm, kha kha si. thlacam thla kan cam ti lo ahcun mu khamh lawmhnak kha a reh thluahmah. Kan thlarau mit a fim ti lo. Thlacamnak cu kan engine bak si cu. Lai lei nan theih ko khi meifar ti ma si kha. Meifar in dawh caan ha kan rak cia cu meifar khi you know meifar the wood fire meifar te khi like a candle yeah candle te hna khi ca kan cia candle te hna kha ca kan cia candle nih hin inn zapi khi a ceuh kho lo kan ca lawng kha candle man khi small a um big a um ve mah big lawng lawng kha ca kha tha te properly te khin kan rel khawh Mah belte cu kha Pyongyang kan timi candle kha lam hla a pet kho lo. Thim hna a tlak le bang ahcun Pyongyang hrimhrim kha va put i khoika dah um hnga tiah thim kha kan kawl. Asinate zoh law chun hmanh ah ka hin cun mei cio si le lam zong a ceu, motor zong a ceu, inn zong a ceu i kanmah zong kan ceu. A hei ṭhat ve ning mu. Mah tikhan sifah deuhmi ram ah ta ko si hika cu a cangkang deuhmi ram ah kan phak cang caah khan mu. A donghnak cu inverter kan ti i battery hna khin mi chawng ti mei hna kha kan rak van. Sate inverter battery kha watt 700 khi siseh law Watt 700 a cheimi miti lawng kha bunh a ngah hi bantuk mu mei mei pum tete kha kan bunh hna. Asinain watt 700 a sami inverter le battery kha kan va bunhmi TV te hna cassette te hna kan va bunh chiat ti la thi ai bunh kho lo. Piano ta hna van bunh le bang ahcun a lo lai. Cu a donghnak ahcun mi set kan ti i ru tiah kan start i kan van start bak khin biakinn vialte crusade kan tuahnak kha a ceu dih. Mah mi set cu meitha engine a petu a si i asanate mei a ceu dih ko hi te tiah duh paoh in inn kip nih van cuai awk a ṭha lo. AZ biakinn ah, Baptist biakinn ah, UPC ah, CAC ah mi set a awn cuahmah lio si le ka inn ka vai bunh ve la ti a ngah lo. A ruang cu anmah le system te khin a kal hi ka khin a kal hau ka in a kal hau ka in kal hau ti an rak tuak cia dih i an tuakmi over in mah kha kha kan va cuai sual a si ahcun a kang kho. Meisan a tlai lo. Inncin zong san a tlai lo. Meihri vialte zong a kang kho i miti zong kha mah ka kha ai rawk kho. Zeidah chim ka duh ti si ahcun chungkhar nih hin kan fanu kan fapa le hna ṭha seh ti kan duh ko lo maw? Chungkhar ṭha seh timi khi miti van theih ta usih. Faniang ṭha seh miti pakhat, falai ṭha seh miti pahnih, fa upa ṭha seh miti pathum. Cun kan nu ṭha seh, kan pa ṭha seh, Lailei ṭha hna seh, Singapore ummi ṭha seh, Malaysia ummi ṭha seh, USA phanmi ṭha seh, ṭha seh, ṭha seh ti khi mi ti cu kan bun dih na tein kha ṭha seh timi hri kha kan van daw kan van daw i kha hri kha Kan bunh dih cangmi kha khoika dah va bunh hau cu engine ah va bunh hau. Engine kan van bunh tikah cun chungkhar thlacamnak engine um ti lo. Kan duhmi cu a tampi ko na tein raw ei lai thlacam i lai thlacam te ah kan van bunh cun pakhat hmanh a ceu kho lo. Chungkhar ah kan thlacam engine a tlawm ning le kan duh kan herhmi a hei tam ning khi zoh u. A ceu la lo. A ceu kho la lo. Vanchia cun na van thun bak kin zei to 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 ti la thi la. Na sata hoi la to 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 ti thi peng la. Chungkhar kip nih hin chungkhar vanram si kan hei duh ve ning, duhdimnak nun kan hei duh ve ning, thla kan hei cam ve lo ning, engine kha dawh ti. Cheukhat cu ai saṭap bal lo, carik nih kai dih cang. Engine wall zong kan thleng lo. Chungkhar thlacam lo in hika zapi thlacam hi kan i rin ah cu zeitin he a si khawh la? Zing i breakfast na ei mi khi zarkhat nai rin bal ṭung lo. Crusade hi ni chiar te i rin awk ṭha la lo mu. Chungkhar ah thlacamnak in kan follow up a hau la. Hallelujah. Chungkhar thlacamnak a nei lomi paohpaoh cu tawh hret lomi inn he ai khat bak. Satan nih a duh paoh in a fir hna, a hrawh hna, a dehcawh hna, phone nih a pek hna, game a kahter hna, movie ṭhalo a zohter hna, nu le pa zong kha a kan sikter, nu le pa zong kha lungtlin lonak belhci kha a kan vorh hnawh, Bible kha a kan phihpiak. Mah cun Pathian hlasak ngaihnak kha a kan phihpiak i hladang kha a kan ngaihter. Cauk dang kha kan relter. Kan tawnghtham i a phunphun khan a kan thlenpiak thluahmah kan thei ti lo. Zeicah ti si ahcun chungkhar ah mei a ceu lo ahcun khoika dah cabuai a um ti zong hmuh khawh si lo. Khoika dah ka angki um ti zong hmuh khawh si khoika dah ka hni um ti zong hmuh khawh si lo. Khoika dah kheng a um ti dak patham in ti khing kal a hau. Cucaah chungkhar ah hin thla kan cam lo tikah kan thlarau mit kha a mui thluahmah i kan thlarau a mit a mui thluahmah lawng si loin kan chungkhar boruak kha a mui thluahmah i khuachia cu muih hi ai ziak tuk cu. Cucaah khuachia nih hin firpiak a kan ti ma hin kha nan inn ah nazi panga hrawng ah ka ra te la kha tiah appointment a kan la la lo. A kan fir piak tiah mifir nih thil a fir tikah hin kan lak piak cang kho tiah a ta bal hna lo. Ka ra te la kho tiah a ta bal hna lo. Cucaah chungkhar thlacamnak in tawh kan hrenh lo ahcun kan fale zong hi hi tluk tluk an lawm ve ko la nain caan rau lo ah Satan nih a fir khawh hna. Kanmah liza zong fir khawh kan si. Cucaah chungkhar ah hin Thiang Thlarau he hawikomhnak ngeih hi a biapi taktak mi si. Kan neih khawh nak Bawipa thluachuah kan pe ko seh. Tuzing hi zei deuh dah ka chim hnga ti khi kei zong nih Pathian sinah zaangfah ka hal i ka thinlung ah zeidang kha ra lo. Keimah nih mu Keimah nih ka timhpiakmi hna tampi a um ko sihmanhsehlaw keimah he relationship, fellowship nak encouragement, hawikomhnak an nei lo ahcun timi kha Pathian nih cawnpiak a kan duh cu. Minung hi nai komh lengmang mi usang he kan i kom ngai cu. Kan i komh ngai tikah khin khi secret bia zong khi ruah ka ngamh ko. Ruah ka ngamh ve ko. Zei ruangah Nizan tini ai kawmmi kan si lo. Cun sipuazi ai kawmmi kan si lo. Lumuzi ai kawmmi kan si lo. Nainganzi ai kawmmi kan si lo. Zeidah kan i kawm timi kha ka theih caah a ka theih ve caah kan i kawm tikah khan biathli kha thukpi in kan i ruah kho. Cucaah Pathian ai kawm deuhdeuhmi chungkhar cu Pathian nih biathli a ruah ve hna. Hallelujah. Biathli a ruah ve hna. Biakinn lawng Pathian van i kawm kha za lo ka ti duhnak mu. Le ka fale zong mino pawl cah kan duhmi hna cu nihin ah kan kawmh cemmi cu phone si ko lo maw? Phone kan kawmh ning cu a mak tuk. Cucaah phone nan i kawmhmi chung a chuakmi kha nan thei tuk. Nan kut nan tongh nan khi ka zoh tawn ah khin ti automatic bak khi lo. Zoh lo na ti khin nan ti khawh rua la ka ti hi ti. Nan kut ni ti bak hin a ti. Nan thiam tuk. A ruang cu nan i kawmh tuk nak kha zeitluk in dah mu phone ah khan a lang ti kha ai hngalh. Mah ruangah phone chung thil ṭha ṭha lo he khan nan thei dih ti awk tluk khi si. Cuti si ah teh Pathian he kan i kawmh ah Pathian nih hin phone nakin thil hi a kan theiter deuh ko la lo maw ti kha kan ruah a herh cu. Zoh law phone hi Ni khat ah nazi panga nan tha lo cu mino tam deuh cu. Upa zong hi phone bak ah hin kan pil dih. Cucaah cun Thiang Thlarau he i komh lo i phone he kan i komh tikah Thiang Thlarau sin a rami kha co loin phone chung a rami thil ṭha thil ṭhalo kha tampi kan hna a lut i phone zong hi thlacam lo in phone deh ahcun mu pingpalo pi deh si ve ko. Cu ruangah Pakhat le pakhat i daw u, i zaangfah u, kan fial duhmi hna hihi a si, lungthin in i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual te um u, kai lawmhnak hi tlinter u, pakhat le pakhat internak, intainak, engtainak le pumpak thangṭhat khawlnak kha nan lakah umter hlah u, toidornak lungthin kha ngei u, midang nang zeitik hmanh ah ka ṭha deuh tiah i ruat hlah u, midang duhning kha hmuh thiam i zuam law, nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u ti hi a ṭha maw? A ṭha maw? Nunzia ṭha si cu, lungput ṭha si cu. Asinain Bawipa he hawikomhnak kha a cung cem ah chiah cu. Mi cungah zir nei hlah, mi cungah huatnak nei hlah, ha, mi cungah mah bantuk nun cu nei, mah thangṭhat kawl, kawlnak kha hmang hlah, nangmah duhnak lawng kha ruat hlah ti pawl kha kan thei dih ko nain zeiruang dah kan tuah khawh lo? Kan theih ko nain kan tuah khawh lomi cu thla kan cam lo. Thiang Thlarau hawikomhnak kha thukpi kan nei lo. Khakha a tanglei i khan a theih ka theih ve ko na lan tin a cung cem ah chiami cu thlarau he hawikomhnak na nei maw timi kha chiah. Cu thlarau he hawikomhnak kan neih hnu lawnglawng ah Khrih lungput kha neih khawh a si. Khrih nuncan ziaza kha neih khawh a si. He Thiang Thlarau he hawikomhnak a neimi, thuk deuh in rawl a ul i thla a cammi, thuk deuh in rawl ul i thla a cammi, Baibal a rel deuhmi hna hna cu hla an sak zongah an lo lo, tete an khan zong an lo lo, thawngṭha an chim zong an lo la lo, upa rian an ṭuan zong an lo la lo, member nan si zongah nan lo la lo. Zeicahticun hawikomhnak hi Jesuh kan Pa hrimhrim nih a rak neihmi si. Pathian sinak zaza a nei nain a pa kha a komh peng. A thli te ai zuk tawn timi khi kan hmuh lai i khikhi zeidang a tuah lo. Kannih cu a thli te kan tuahmi paoh hi hrawkhrol si. Ka van nolh lai. Zumtu tampi nih a thli te kan tuahmi cu hrawkhrol khi si. Thil ṭhalo tuah khi a thli tein kan hmang. Sanate kan pa Jesuh nih a thli te a tuahmi khi dinfelnak le a pa he hawikomhnak a tuah peng. Hallelujah! Joseph a thli te a tuahmi cu thlacam te hna si. Zo mah cun Daniel a thli te a tuahmi cu thlacam te hna si. Mino tampi upa tampi nih na a thli te kan tuahmi cu dinfel lonak lawng te si. Cucaah kan pa Jesuh man nih a thli te lawng si loin voikhat cu ni 40 Matthai pali chung kan hmuhmi cu ni 40 chung bak kha a pa he thukpi hawikomhnak a nei. Cucaah rawl timi cu Bawipa he Jesuh he Pathian he Thiang Thlarau he Pathian bia he thuk deuh in hawikomhnak neih khi rawl ulnak si ve. Hallelujah. Le ka u he tuzing ah khan ka phaka in kanmah pahnih te lawng ṭhut in bia kan ruah bal lo le tuzing cu nazi pakhat chung bia kan ruah kho. Bia kan ruah kho tikah khakha ahohmanh nan um lo caah mi hmai ah chim awk ṭha lomi tete tiang kan ruah kho. Chim duhmi zeicah ti si ah thuk deuh in bia kan ruah. Cucaah Pathian he i hawikomhnak zongah hin mah pumpak tein ihnak khan te hna i hrengken hotel te hna hlang asilole ramtang te hna va kal i rawl hna va ulh hi zeitluk in dah a ṭhat ti si ahcun kan chungkhar caah tawh ṭha hna rak si ko cu. Hallelujah. Khi tikah khin kan ngeih ciami kha him lai. Tawh timi cu kan neih ciami zong a him i kan hei neih te dingmi zong kha hnangamnak a kan pek. Cucaah thla kan cam lawnglawng ah kan tinco ciami thlarau laksawng he taksa laksawng he thinlung laksawng he a him lai i Pathian nih pek a kan duh tik zongah khin a himpi ko la tiah a kan pek tik zongah pa ai lawm lai. Ni cu tawh kan nei lo caah pek tik zongah fir te ding a si caah Pathian nih pek te ding zong kha ai tawh a nei ta hau a kan ti. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Tawh kan neih lo ahcun pek a kan duh zongah khan a him lo ti kha Pa nih a theih. Thiang Thlarau nih a theih. Cucaah kan neih ciami atu ṭhanghphawhnak ti ko seh, i thlennak, i lawmnak, kan luatnak te hna hi zeidah kan himter ve hau ti si ahcun Pathian lawnglawng rit na ngah ti lo. Vun ka zul law tufornak chungah nan tlak sual nak hnga lo thla cam u. Thla cam u ti cu. Mah lio ah khan Gethsemane dum ah khan Jesuh nih khan a fialmi hna a si. Zultu hna ba tuk i an mit ku tuk tikah khan an celh bak lo i an ngu thluahmah. Mah bu cun Jesuh nih, "Hei kha tho mu, thla nan cam hau. Kei cu nan sinah ka um ko, mah belte cu tuuforhnak tei ruah hin keimah thlacam hi nan i rinh awk a si ti lo," ti cawnpiaknak si. Kannih zong hi kan sinah Immanuel Pathian a um ve ko. Asinain Immanuel Pathian in nan sinah ka um ko i keimah nih Pa sinah thla kan campiak peng hna ti khin a kan ti duh ti lo. Thlacam cu kanmah rian bak a si ti kha a kan fialmi cu si. Hallelujah. Cucaah thlacam hi thlarau laksawng zong si lo. Thlacam cu zumtu kan zate kan rian si. Zum lo tu hmanh thla an cam cu. Zei ruangah an piangthar khawh nak hnga ding caah. Rawl ei a thiammi kan um maw ka hin? Eh, sorry, rawl ei a thiam lomi kan um maw? Rawl ei thiam lomi kan um lo hi aw. Cucaah thlacam zong hi rawl bantuk kha si ve. Rawl ei kan thiam dih, thlacam ka thiam lo ti kha cu a si kho lo. Thlacam cu mu thiam a hau lo. Pathian he khan bia i ruah a si i ka fale zong thla van cam u ka ti. An van dir an cam i khakha Farasi mi hna thlacamnak in a let in ka uar deuh. Nu le pa cheukhat cu thlacam kan thiam ngai kan lung tu khi a hei dawh lo tuk le si ko. Kan fale cu thlacam an thiam lem lo. Kei ka fanu le bang cu Bawipa kan it cang lai. A van ti cu papa zeitin hme si kha van ka ti ṭhan. A mit ai chim ṭhan. Nunu zeitin hme si kha van ti ṭhan. A van chim ṭhan. A lung a thiang tuk tikah khin zeitluk in dah pa ai lawm la ti kha ka tuak. Asinain kan nih upa deuh pawl cu thlacam kan hei thiam ngai na te mi huat mi hna kan hei nei cu mu. Mi rem lo mi hna kan nei cu. Thlacam hi khi a tung le phei le a kal ning khi ai dawh ah cu a ṭha ko. Natein Bawipa kan i lawm tuk. Hei ti hawikom pa le fa i chawn in kan i chawnhmi khi a biapi cu kan thinlung Pathian nih zoh cu. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa he i hawikomhnak ah hin zeihmanh design zong khi a hau lo, tangka zong a hau lo, dawh zong a hau lo, ni a thengte zong khi a hau lo. Thlacam hna hi mu kum 18 nan tlin hnu lawngah hei ti khi siseh, ni 40 rawl nan ulh hnu lawngah hei ti khi siseh law, Bible siang nan kai hnu lawngah hei ti khi siseh law, nu lawng nih asilole pa lawng nih hei ti khi siseh law cu aho paoh mi vanchia kan ruat dih kha. Asinain nang le kei zumtu a simi vialte nih Bawipa hawikomh khawhnak kan nei. Kan Pathian min thiang thang ko seh. Na chungkhar ah zeidah a lawh? Na thlacam zeidah a lawh? Pumpak thlacam, chungkhar thlacam. Chungkhar thlacamnak a nei lomi paohpaoh cu pakhat khat ah kan tlu cio hna tu hi. Jesuh nih khan tho tho a ti hna. A va kal i thla cam i a pa sinah mitthli he thla cam. Mah lio ah cun it hmu thaw taktak an rak it ve. Jesuh nih a va zoh ṭhan ah Jesuh a kan dawt ni hi mu. A va ve hna cu thla a zaf caan khi dawh a va ve hna cu a va ve ṭhan hna i zei ve na ve hna an rak i hngilh tuk tikah khan a ze an tha pe a ba tuk le aw an rak i hngilh si ko hi nan chantling kha ṭha te i remh lawlaw u nan puan kha ṭha te van i vorh ṭi ne u A cu ngai cu aw zei khawm si ah ka rak thei lo le hei si cu hi tluk lawmmam na mip kumi hi rak thei ning law thlacam kan fial hna hnga lo. Asi le kha keimah tu thla ka va cam la aw a ti bak hna lo. Zeiti hna tho u thlacam u tu fawt nak nan cungah a tla sual nak hnga lo thlacam u a ti ṭhiamṭhiam hna. A sullam cu nang le kei zong hi Lai lei thawngpang kan theih kan ba tuk ve. Iran le USA le Israel le ti kan theih kan ba thluahmah ve. Datsi man a kai ti kan theih kan ba thluahmah. Kan nupi kan va le kong kan fa le kong kan van tuak kan ba tuk ve si ko lo maw? Kan ba tuk tikah khan kan batnak nih khan a kan thlim thluahmah i za seh um ko cang seh tiah ih kan i tim. Pathian kan sinah um maw? Thangpi in. Pathian kan sinah um maw? Pathian cu Emmanuel Pathian a si. Pathian kan sinah um bu ko ah khan thawngpang a phunphun nih a van kan chilh ciammam i atu hi chungkhar tampi cu Gethsemane dum chungah a ngumi bantuk khin kan ngu thluahmah cang. Pumh chung hna na ngut a labang ahcun mu pumh chung tiang ngut kha cu a si ti la lo aw. Kan busy zong Pathian nih a hngalh, kan lungretheih zong Pathian nih a hngalh. Ngaihchiatnak kan tawn caan a um, lawmnak kan tawn caan a um, lungretheihnak kan tawn caan a um. Kan tha hi a ba cio dih. Kan thluak tha zong a ba, kan thinlung tha zong a ba, kan tharei theih kan tharei theihnak zong celh si ti lo. Atu kan chan hi zoh lo mu. Lai lei kan ti kan kuat hna i zeidah an rak tuah kan thei hna lo za za. Asinate tangkai a ṭawh ṭawh bang mu ka kuau ka kuau ti lengmang mi khi an um ve tawn cu. Kuat lo ah le kong ceih kuat ah le hman za thiam lo. Kha bantuk tiang in nan ruah ahcun vawlei ah hin ngut thluahmah kha si ko cang tu hi. Chungkhar tampi an ngu thluahmah, an i teng thluahmah cang. Khrihfabu tampi kan i teng thluahmah cang. Mah lio ah cun tuuforhnak an tei khawh nakhnga tawhfung te kha Pathian a van chim hna. Jesuh nih a van chim hna. Thlacam u, thlacam u, ti cam kho bak lo. Dawtmi nang le kei zong hi kan lungre theihnak, kan thluak re theihnak, kan tharei theihnak, kan sining hi Pathian nih a hngal tuk. Fanu fapa ruangah kan retheihnak Pathian a hngal tuk. Lai lei kong kan lungre theihnak Pathian nih hngal tuk. Kan ram ai rawkmi zong Pathian nih a theih dih. Kan hmailei kong kan tuah i kan lungre theih ning hi tok hmanh u. Theih lawk ṭha lo zan zong ka chim kha. Kan fale te hi a thli te zu ding mi an tam ning. Nu zong pa zong. Kei cu hmaitonh te thla cam piak mi hna ka si caah mu. Nan sin an chim ngam lomi ka sin ah chim mi an tam ngai cu. Khakha an sual ka phuan bia si lo, a sining te ka chim mi si. Nungak tlangval hmanh an thiam rih rua lo kan timi nungak nungak tlangval hna pali panga an rak i thlen man cu tuak hmanh u. Lungretheihnak kan khat chin lengmang. Asinain zeitluk kan lungre a theih i zeitluk kan tha a bat i zeitluk kan busy i zeitluk kan rian a hran i zeitluk in kan tha a fak ko zongah Pathian nih a laih theihpiak a kan duh lomi cu thlacam a si. Thlacam si. Thlacam hi nuar hmanh na inn kut ka tawh ai ong lai i a duhmi khuachia rianṭuannak a lut thluahmah la. Thlacam nuar te hna hi ṭih a nung bak mi si. Thlacam huam lo te hna ṭih a nung bak mi si. Thlacam kan duh lo tikah atu hi crusade kan tuah kan ti a pemi nih an pe rawl ulmi nih an ul Boruak chungah cu kan lawm ngai na tein inn kan tlung i kum kha a rauh hnu ah ka van tlun ṭhan tikah tawh ai hrenh lomi inn tampi ka hmuh le Kahci in kan thawk ṭhan in kan thawk ṭhan lengmang one in kan thawk ṭhan lengmang a pam ka ti kho tuk. Tutan ah hin chungkhar tawh kan hrenh khawh cio nakhnga Bawipa thluachuah kan pek ko seh. Nan rak thlawh lomi ram le nan rak sak lomi khua khan pek kan pek hna i khika ah nan um. Nan phum lomi mitsur ruang le oliv dung theitlai kha nan ei. Cucaah atu cu Bawipa kha ṭih u law amah rian kha lungtak te le zumhawktlak tein ṭuan u. Tiva khattelei ral Izipt ram ah nan pupa hna nih an rak biakmi Pathian kha hlaw hna u law Bawipa kha bia tuah u. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak dingmi cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah i thim. Kei le ka chungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko la tiah an ti. Joshua 24 13 15. Joshua a family cu tawh an nei. Bawipa lawnglawng kan biak la an timi hi kanmah Laimi nih Pathian kan biak dan he ai lo lo. Zeidah sim ti si ahcun anih cu Pathian nih thluachuah a pekmi kha kenza thiamnak a nei i thla a cam pengmi Pathian fa a si. Cucaah a thlarau a fim tuk. Atu ka miphun chungah zeidah a cang ti kha thla a cammi nana cu a thlarau mit a au tikah khan aw kha nan si ti lo, kei le ka chungkhar nih cu ka ngam la lo, nan nih teh ahodah nan i chim la tiah tlang a au. Cucaah thla kan cam lo a si si ahcun nina kan thlawh lomi ram kan sak lomi inn ah kan um ko bu hin Pathian dang a biami Israel mi hna caw suizuk an i ser bantukin kan tlau kho ve. Cucaah tawh i hren cang hna usih. Lamkaltu 21 8 10 kan hmuhmi cu A thaizing ah kan kan i thawh ṭhan i Sisaria kan phan. Khika ah thawngṭha chimtu Filip inn ah khan kan tlung. Amah cu Jerusalem khua i pasarih an thimmi hna lakah pakhat kha a si. Amah nih cun va a ngei lomi fanu pali a ngeih hna i annih cu Pathian bia kha an chim. Annih cu Pathian bia kha an chim. Mirang ca in ka van, ka van zoh lai. Mirang ca cun Philip cu e evangelist a si e ti. Philip cu evangelist a si i anih nih nu virgin nu thianghlim Mary bantuk fanu pali a nei. Cun an fanu le cu Profet an si dih ee tiah a ti. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Philip nih fanu pali a nei i a fale an pali ning te ahohmanh zu tama an um lo. Kuak a zumi zong an um lo. Kem tama zong an um lo. Ai zuarmi zong an um lo. Pa ai duhmi zong an um lo. An varzin bak ti. Nihin ni kan mino varzin lo an tam tuk. Zei ruangah nu le pa thla kan cam lo caah chungkhat thlacam kan daithlan tuk caah taw ai hrenh lomi inn cu mifir nih a bauh lengmang ko lai. Ṭih a nung taktak mi si. Philip a fale te hi dirhmun a chiah khawhmi hi awlte a chiahmi sala ka zum lo. Thla a cam ti a fiang. Hallelujah. Thawngṭha a chim na tein a chungkhar ah ṭuanvo a tlin. Nihin ah hruaitu upa a ṭuanmi nannih nan si ah keimah Pathian rianṭuantu ka si zongah chungkhar thlacamnak tal lo cun thawngṭha zong kan chim len ko lai, midang zong kan hruai len ko la nain kan fale an tlau thluahmah lai i chungkhar thla a cam lomi Lot inn chungkhar hna kha zoh ko usih. An fale nih dawhawh hringtu a pa an sualpi bak cu. Nihin kan Lai miphun zongah a cangmi ngeih a chia ngaingaimi cu hringtu pa nih mah i fanu le ihpi mi tuanbia hna kan nei cang cu. Amak ka ti kho tuk. Pa le fa bak i zu hna ding ti kuak hna zu ti amak ka ti kho tuk. Phe hna i kah ti amak ka ti kho tuk. Nu le pa tampi chungkhar tampi cu Thiang Thlarau he hawikomh loin dawh zu he kan i kawm cu. Kuak hna he kan i kawm cu, support hna he kan i kawm i kan i kawmh mi nih khan a kan kawmh tuk hawi ciammam i thla a kan duh ti lo, thla kan duh ve ti lo i Samson cu Pathian he kawmh a duh ti lo. Delilah he ai kawmh caah zeidah a cang? A donghnak ah thi ve. Donghnak ah thi ve. Cucaah Daniel cu zeitindah a ti ve kha? Daniel paruk pahra kan zoh a si ahcun Daniel cu ti Jerusalem lei hoih in Pathian sinah nikhat ah vui thum lengmang thla a cam e ti. Pathian sinah hawikomhnak a nei maw? A nei bak. Jerusalem timi sullam cu Holy City tinak si. Vawlei cungah hin Holy City pakha manu Holy City cu van Jerusalem lawnglawng khi si. Pathian lei hoih in thlacam kha a chim duhmi si. Khi Jerusalem lei hoih in thlacam kha a kan cawnpiak duhmi a si lem lo. Daniel nih Jerusalem lei hoih in thla a cam bantukin Pa, Fa, Thiang Thlarau a thianghlimmi kan Pathian lei hoih in thla kan cam lengmang a si si ahcun Chindeih thong in chung la maw ka tlak timi kan temtuarnak hi kan thluachuahnak an cang ṭhan te ko lai. Hallelujah! Thiang Thlarau he hawikomnak nan nei maw? Khrih chungah nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Daniel a ṭhawnter bak. A dawtnak nih khan na hna ngamter maw? Chindeih thong chungah Daniel a hna ngam bak. Pakhat le pakhat nan i daw maw, nan i zaangfah maw? Thong a thlak tumpa bak kha Bawipa nih na nun khuasaunak in pe seh a titu kha Daniel a si. Cucu awlte a chuakmi ma si no ni khat ah Jerusalem lei hoi in vui thum lengmang thla a cam caah Pathian i a kawmhnak kha a nun hmang a langhtermi tu thluachuah a si. Hallelujah. Kan fial duhmi na cu hi a si. Lungthin ah i khat u pakhat le pakhat i daw u. Daniel nih ahohmanh a hua hna lo. A ral hna tu kha thluachuah a pek. Zeiruang dah an hua kho lo ti si ahcun thla an cam. Thla an cam caah. Thlacam hi ti kan kaa khi a san sual caan a um. Nu le va hmanh hi fale kong ah khin kan aw a san caan te khi um i kan i palh sual caan tampi um ko. Thla kan cam ko ahcun chun i tlak kha pawl ruah i i uam i a thaizing tiang va liampi khi Bawipa nih a kan siang la lo cu. Hallelujah. Kan i tawl than lengmang hau thlacamnak cu. Thlacamnak cu sakpia he ai lo, ti kholh he ai lo. Tuzing ah ti kai kholh, kha kai kholh mi kha thlakhat i rin a ngah la lo, i kholh than lengmang hau. Nang ve zong na sa ko la. Cucaah thlacam hi Lai lei rawl na ulh ciami i rin hlah. Malaysia, India rawl na ulh ciami i rin hlah. Tu lio i thla kan cam deuhmi crusade lio si caah thla kan cammi i rin hlah. Rawl zong kan ei lengmang hau, ti zong kan i kholh lengmang hau bantukin thla hi kan cam lengmang ve hau. Hallelujah. Daniel hi zei ruang dah a him hnga? Nan theih dih mi kha si ko, thla cam tuk caah si ko. Taw a nei, taw a nei. Thong chung bak ah minung nih tawh an un i minung nih chindeih ka tawh kha an on i an thlak ko na tein anih nih tawh a rak neimi cu zeidah a si ti si ahcun chindeih ka a phih khawhtu tawh thlacam nun kha rak nei diam cang. Hallelujah. Cucaah cun na kalnak kip ah Chungkhar te ah thla a cammi na si ahcun tawh ai kharmi hna an um ahcun na on khawh la, na khar khawh ve la. Pathian nih ti cu aw nannih cu ti embassy dawr kan pek hna ti mu. Van tawh khi nan on khawh i zei a khar zong nan khar khawh mah kha thlacamnak si. Elijah cu van ti u Kanmah bantuk minung menmen a si nain lungtak te thla a cam i vanruah kha a hang. Lungtak te thla a cam ṭhan i vanruah kha a sur ṭhan. Tuak hmanh u thlacam hmual a ṭhawn ning. Tawh dawhawh a nei cu. Nina chungkhar ah zei van ruah dah sur? Online van ruah, online ka ti tikah ka mu thil ṭhalo van ruah, Sakhrim van ruah, phone deh duhnak van ruah, van ruah chia, kuak van ruah, zukhmom van ruah, zu van ruah, li le hrokhrawl van ruah. Van ruah chia kha hang bak seh ti kan duh maw? Kan duh a si ahcun thla cam u sih. Rawl a vuitertu vanruah tha kha sur seh ti kan duh ahcun thla cam u sih. Thlacam hmual hi a ṭhawng bak mi a si nain kannih cu tangka hmual ṭhawnnak lawng hi kan pemh le tangka nih cu inn le lo cu a kan cawkpiak khawh ko natein fanu fapa khamnak a kan coter kho lo. Tangka mual a ṭhawng tuk caah kan kawl tluk hin kannih zong thlacam ah hin caan i pek deuh hna usih law. Cheukhat nih a kan halmi cu sayapa thlacam i ka duh tuk ko thla ka cam ah le khi chikhat te ka khup kai bila hin zeitin dik thla i ka cam kho lo an ti tawn le mah te cu ka van tanh ta la. Thlacam cu aw si ka theih ko. Thlacam hi Pathian nih a duh ti zong ka theih ko. Thlacam lo hi Pathian nih a duh lo ti zong ka hngal ko. Cun thlacam ah cu chungkhar cu kan i nuam deuh rengreng ko. Cun thlacam lo ahcun kei zong hi ka der thluahmah ko tu ti cu ka theih ko. Sanain ka van i awt bak hin thla ka cam lai ka ti paoh ah hin ka mit hna ku le. Khuadang hna ka ruah tak diam le ka thlacam hi a tui kho bak lo timi khi an um tawn. Nan tawn ve tawn maw? Tulio zong ah hin biahalnak a um ngaimi cu khakha si. Cucaah cun thazaang pek kan duh vemi cu Sam chungah zeitindah a ti ti si ahcun Zei ruangah dah ka ngaih cu a chiat? Ah, ka van Bible khi notebook te nan i ṭial caah kai lunghmuih tuk Bible rel hi ṭha. Salm 42 hleikhatnak van ka zul law zeicahdah ka ngaih a chiat? Zeidah dah ka lungre a theih? Ka Pathian cu kai bochan ṭhan lai i ka khamtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Bawipa nih a thar thluachuah kan pe piak seh. Ka van nawl ko lai. Salm fung 124 van ka zul ṭhan u law Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah seh law zei hua dah kan i huah hnga? Salm 34 pariatnak van ka zul ṭhan u. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Thlacam kan huam ti lonak a ruang cu Joshua bantukin siseh, Israel mi hna lak i Joshua le Kaleb bantuk siseh, Pathian kan cungah a ṭhatnak ṭha chinrel kha kan huam ti lo caah a si. Laitlang i kan ikkhun le kan ṭhutden kan cabuai le kan ti le rawl kha kan philh caah a si. Kan ti ṭheo tawn. Thlacam cu mu anih nu anih pa ruangah si anih ni ruangah kan si kan ti pakhat ka zawt caah si ti kan a cawng kan piak pahnih asilole rian ka nei lo caah si kan ti hoi pathum asilole a kei cu amah nih cun pe a ka tu fort tuk le cuti si ruangah pe ka cam lo cu tiah kan ti hoi pali. A caan caan ah rian me ka nei lo cu depression ka ngah tuk le tiah kan ti. Khi a phunphun kha a ruang kha chim khi kan i tim tawn. Cheukhat nih Bible ka rel kho lo caah si kei cu e cucu khakha si e hawi ka nei lo e sawmtu ka nei lo e Khrihfabu a ṭha lo tuk caah si e ka pastor ruangah si e ka ka hruaitu ruangah si e ti khin a herh lo khin pastor tiang khi kan va puh. Kei cu ka van i fiang ve cangmi cu zeidah si ti si ahcun midang ruangah rak si lo. Keimah nih Pathian zeitluk in dah a ka dawt ti kha ṭha chin rel ka tlolh ca tu ah rak si. Van Cio Thang hi khoika dah a rak ṭhutnak si? A luan ciami kum 30 ah khan khoika dah a rak tlonlen ning si? Bawipa kha ka lei ah rak ṭang hlah sehlaw nan hmaika ka dir kho la lo i Bawipa kha nan lei ah rak ṭang hlah sehlaw hika na ṭhu kho la lo i atu ah hin kan ram khi zoh ko u law Thantlang kan umnak te kha kei Thantlang ah ṭhang liammi ka si i Ka mitthlam ah ka suai i a caan ah cun ka ṭap tawn. Zeiruang ti si ahcun ka ṭhangliannak si ve tikah Bawipa kha kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw dawtmi zeidah kan i huah cio hnga? Malaysia zong ah thi kho kan si. Kawlram zong ah thi kho kan si. Bawipa kan lei rak ṭang hlah sehlaw mu vanlawng zong hi a him lo cu. Motor zong a him lo cu. Kan ti le rawl hmanh hi Bawipa tal lo ahcun kan pawkhimnak a si hlei lo. Sizung kan va kal na te sibawi pawl khi Pathian nih thlua chuah hna lo an i chuah sual ah kan thi ṭhiamṭhiam lai. Bawipa kan lei a ṭan caah si. Hallelujah. Bawipa kha kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw ti ruat bu te khin thla cam hmanh aho me a cam huam lomi kan um hnga. Zeiruang dah thlacam kan huam ti lo nu le pa hna, u le nau hna, kan sining kan i philh caah a si cu. Direct pi in maw motor kan i cit? No, rang cit awk hmanh kan rak nei lo. Dollar cu um rih seh, chiat timi Kawlram tangka man kha hman ding kan rak nei lo kha. Kan hmuhmi mui cu kawm le rasen lawng pe rak si kha. Nihin ah ka lei kan hung phan i cheukhat cu kan sining ṭhing kha kan philh ciammam le kan philh tuk nak ah hin zeitluk tiang kan philh ti kan duh hak tu a va kau le hoi nih khan neih kha kan va duh chin le kan thinlung a ba ciammam le Dawtmi hna, hmailei kan i hoi tuk i mi kan hngar lengmang ahcun mu tlawmpal te van i din ta u selaw, khua van ruat ta u selaw, hnulei te van i mer u selaw, kan belkheng te le kan mora ṭhutden te hna khi van zoh ta ve a hau la mu. Kan sanghra buti te hna khi van zoh ta ve hau la. Kan lo kalnak ka denh te pawl hna kha philh lo hau. Kan dum thlawhnak te, kan lo kalnak te seihnam te pawl kha philh lo hau. Vanlawng cung kai na hin kei cu ka mitthli hai tawn cu. Motor kai cit hna hin hi motor hna hi Bawipa aw ka ti tawn cu. Rawl kan ei hna hin Khi bantuk tiang tuak pah hau hi. Thla kan cam khawh lonak a ruang cu Israel mi mipi hna nih an sining an i philh bantuk kan i philh cuahmah caah a si. Kir ṭhan hna usih. Hallelujah. Kir ṭhan hna usih. Kir ṭhan hna usih. Vanlawng hna bu ti laitlang hna van zuan lio khi mi mei lakah tikhin kan bi le dawhawh e tiah a aw le a pum hmanh khi kan ṭhen thiam lo. A aw umnak paoh kan zoh le a pum cu pin le phan cu kawipa le bang cu na hmu maw, na hmu maw ka ti le ka hmu ko ti le a rawk lawng te ma kha a pum cu pin le a phan cang i ka hmu ko a hei ti le pingpalo pi a rak zoh ko cu khi bawa te khi kan si ko e. Nihin ahcun kan i cimhmi te hna, kan ihnak te hna, kan ṭhutnak te hna, kan eimi te hna, kan i fenh eimi te hna, kan i pumhnak te hna, kan rawl te hna i ṭha tein zoh usih law, kan phone tokmi te hna zoh usih law, a hlan ahcun ti nawtlang rak au si khawh. Atu cu phone te pik kan ti le dawh Facebook hna an van tar le e cuka cu cuku cu cu a cang ti kan thei cu mu. Lai lei ah cu thaizing e tlang rian um lai e an ti lio kha kan tah lio he nai tong ah cu ngam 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 ti kha si. Kan ngam zawzawk i an au hnu ah kha kan tah kha kan peh ṭhan. A hei foi ve lo ning mu. Kha bua te khan Pathian nih hi hmun ah kan phakter tikah lawmh bia chim hi kan leiba ngam bik si ko seh. Thlacam na huam lo deuh a si ahcun cucu va ruat lengmang ko ti zong thazaang pek kan duh. A pahnihnak ah thlacam kan huam lonak a ruang cu kan dirhmun a pha kho ve rih lomi siaherhnak kan nei lo caah a si. Thla na cam cuahmah lio ah pik tiin cam duh ti lonak thinlung hna na neih sual a si ahcun phundang ruah lo tein kanmah kha hawilei in kan ṭha le kan fel le kan rum tinak cu si loin mu va ngai ko law. Na mit ai au khawh lio ah mit ai au khawh lomi kha kan mitthlam ah kan cuanter hau. Kan kal khawh lio kan bulmi hna kha kan mitthlam ah kan cuanter hau. Kutke nei lomi, bia a chim kho lomi, mit a nei lomi, a hna ṭha lomi, ihkhun cungah a rilh i sizung cungah ai pia i fale nih ṭahhnawh cuahmah mi hna le ngakṭah le nuhmei, pahmei, Kan tar hna a hlei in lai lei ah thengiat hna ai cu rih mi hna chiti tuai awk a nei rih lo mi hna electric zong a hmu kho rih lo mi hna ram thumnak kan nih chung cu ka nu le chung zong an kal lo ka pa le chung zong an kal lo kei cu mi van chia tuk ka si ti Facebook zoh tikah depression a ngah cuahmah mi kan fa no tete pawl khi kanmah nih an zawn kan ruah ve hna hau cu. Hallelujah. Kan zuam ve hnawh hna an hau. Kan angki pakhat kan neih ahcun pakhat khi kuat ve an hau cu. Pathum kan neih ahcun pakhat tal kuat ve an hau la cu. Cucaah kan thlacam a thawt tuk ti lo ahcun aw Bawipa nih na thlacam i thlen tiah a ka fial ti tu khin i lak thiam u selaw kei zong hi cucu ka tuah tawn. Thla ka cam i khuachel ah cun cu ka thlacam khi ka duh ning a kal kho lo. Mah bak cun zeidah ka thet ti ca aw kha pawl kha thla ka van cam piang ka ngol kho ti lo. Aze keimah ca pi lawng pe thla ka cam hi hi pawl ca thla ka cam lo mi khoi zarh zeizat dah si cang ti kha ka van tuak ve cang. Cucaah cun thlacam hi zeitluk dah a ṭhawng ti si ahcun rethei vansangmi ca tiangin kutka awngtu tawh rak si cu. Hallelujah. A ngaihchiami hna ca kutka awngtu hna rak si cu. Kebul kutbul mi hna ca kutka rawh awngtu hna rak si cu. Thla kan van cam hnu ah pei e thlacam piak lawng a za lo kan ti i kha bantuk zei disability pawl kha tangka kuat duhnak hna a ra cu. Thil kuat duhnak hna a ra cu. Aw, Lailei khuate ah crusade an tuah bal lo nak kei cu tukum ah December te ah hin Christmas ka va tuah piak ve tuah hna la. Aw, tangka an nei la lo, local hna an duh la ti si le mu kha weekend te ah hin siapa kan kawh piak hna la, singer kan kawh piak hna la i nan nih cu a ngai lawng rak ngai u law. Kei nih hin ka rak ka van rian dih lai i laksawng ka van tum dih lai ti hna khin khoika dah a chuak lai? Thla kan cam tikah kan khua le kan peng kan tlang le kan Lairam khi tawh tampi kan va ong kho te lai. Hallelujah. Cu bantuk thla a cammi hna cu ziah Pathian nih thluachuah pek duh hna la lo. A pek duh hna la lo. Cucaah cun nihin ah hin kanmah kan i lawmhnak tiang lawng maw crusade hi kan tuah peng rih la? Khi ai lawm kho lomi, a dir kho lomi, Bible a kau kho lo kut a nei lomi hna caah teh Hallelujah kan ti piak chih hna hnga la lo maw? Khup bil a duh i khup a nei ti lomi hna caah teh khup kan bil piak hna la lo maw? Hallelujah ti kut thlir a duh ko na te kut a nei ti lomi caah te kut kan si piak hna la lo maw? Inn lai te an va i asarim te an theih ah inn lawi an duh ti lo. Cheukhat kan kanmah mu kan miphun chung innchungkhar cheukhat cu an va leng an va vahnak ah khin vok sarim te an theih ar sarim te an theih an lawi ah papa an nih chung cu aw Ram thumnak a kalmi chung an si. An thil lawng ma ṭha kan ti, phone an nei, thil thuam ṭha ṭha an nei. Mitthli te he nu le pa sin chim ngam ṭung lo, chim lo ah le i uam peng ṭung i tata hak tein chunglei depression a ngah lengmang mi hna caah hin te nihin ni ah kan i lawmhnak hi kan ṭhen ve hna la lo maw? Taw a neitu si hram hna usih law. Kan chungkhar zong himnak ca siseh, midang cio zong himnak ca siseh, Gethsemane dum chungah a ba tukmi zultu hna an bat bantukin kan bat ko zongah tho usih law, thla cam usih law, Bawipa tu lawmhter ko hna usih. Hallelujah. Thla kan cam ahcun mu Pathian nih thil zeizong te khua khong kho dih. Kan nu nih a ka timi kai lunghmui tukmi cu papa ka ti oi. Thla kan cam bu hin ti zei bantuk tong ko hmanh selaw kei cu kai lawm ko a ka ti. Thla kan cam kan daithlan ruang i thluachuahpi hmanh hmu selaw kei cu kai lawm la lo ti. Ka ruah lengmang i a thuk tukmi bia rak si cu. Thla kan cam huaha lo i kan tincomi thluachuahnak hi kan i lawmhpi kho taktak lo. Kan i pharhung ṭhiamṭhiam. A baumi khi um. Cite ai phulh lomi hmeh khi lo. Asanate thla zong kan cam ko, dingfel te kan um ko bu i Pathian he ṭha te relationship kan nei ko bu i thihnak zong kha tong sual ko usih. Zatlaknak zong ton kho ko tong sual ko si sullam an rak nei cu. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah kan i cawnpiak man lomi vialte, thazaang kan i pek manh lomi vialte, kan i forhfiah man lomi vialte khi Pathian nih a ngeih dih, a theih dih, a kan pek kho dih. Mah belte cu tawh kan nei ve hau i tawh in i awn cio hna usih law kan chungkhar zong himnak Bawipa nih kan pe cio seh law pumpak zong himnak kan pe seh law Khrihfabu zong himnak kan pe seh law Tawh kan nei ahcun Khrihfabu kan thangcho ko lai. Tawh kan nei ahcun kan chungkhar him ko lai. Hallelujah. Tawh kan nei lo ahcun tawh an nei lo ti a thei bik tu hi Satan a si. Motor tawh ai hren lomi cu mu ai hrenmi man dawh fir si cang hi na thei lo maw? Thlalang bak kha an dawh ciammam le. Tawh ai hren ko mi zong khi dawh an va boh hnawh ton cu. Cucaah tawh ai hren ko mi hmanh kha an him ti lomi chan ah kan phan cang i Sanate vawlei in cu mu tawh hren lo ah tawh hren ko bu khin a him lomi um ko hmanh sehlaw thlarau lei ah cun vawlei in he ai lo lo caah tawh kan i hren ko ahcun Pathian nih himnak kan pek. Hallelujah. Peter te pawl kha thla an cam lo ah zeitluk dah ṭih a nun ti si ahcun an ral kha a ra taktak i Peter a nam ai lak i an na khaw bak kha sam ko. Jesuh nih a lakpiak ṭhan i a benhpiak ṭhan. A sullam cu zei? Tawh kan nei lo i thla kan cam lo ahcun mi harnak petu kan si. Chungkhar a hrawhtu kan si. Pathian aw thei lo lak tiang in chungkhar a tuahtu hi zudin sei kha an si lo. Piangthar ṭung i thla cam lomi kha kan si. Piangthar cu thla cam lomi paoh cu hnakhaw nei lo bantuk kan si. Mi hnakhaw a pet lak a cheihtu bantuk kha kan si. Cucaah Peter nih mi hnakhaw a cheih tikah khan mah pa zong kha a thi a chuak. Fahnak a tong. Cucaah thla kan cam lo ahcun Pathian dawtnak a hngal lomi tiang khin an thih. An piangthar kho lo. Thla kan cam lo tikah zeidah cang ṭhan? Peter nih Jesuh lung kha fahter. Thla a cam lomi cungah Pathian lung a fak. Mah pa zong kha a ngaihchia. Cucaah cu thla kan cam lo a si ahcun Bawipa kan cung a lung a fak lawng si loin midang zong kha an lung a fak ve lai. Cucaah thla fakpi cam hna usih law kei hna hi midang bantukin sermon ṭhaṭha a chim thiammi zong ka si lo. Cu pinah cawnnak zong a neimi ka si lo. Zeihmanh hi santlaihnak hi chim awk ding kai nei lo. Asinain thla cu ka cam hau ka ti ve. Thla kan cam ko ahcun Pathian nih khuachia hi amah nih a ṭhawlmi si ko. Hallelujah! Keimah nih ka ṭhawl bal lo. Mi nun a thlengtu zong hi amah a si ko, Pathian lila si ko. Cucaah cun van ka zulh hmanh u, Pathian rian hi minung nih kan ṭuan taktak kho bal lo. Pathian rian a ṭuantu cu amah Pathian lila a si. Kannih cu amah sin bawmh hal le a nawl ngaih kha kan rian a si. Chungkhar Khrihfabu kan ram miphun ah tawhṭha kan nei i himnak kan neihnak chungah mi tampi a lut kho a lutpi khotu kan si khawh nak Bawipa thluachuah kan pek piak seh.